Nagipinirma ti Gobyerno Lokal ti Burgos ken ti National Food Authority iti Memorandum of Agreement. Manay dito iti panagsagana ti kalamidad kindidigra nga dumteng ang kasong addaw ti pagkasapulan ti bagas iti nadakamat nga ili. Kuna ni Mayor Crescente Garcia ti pinirma ti MOA kita lisuleng ti panagatang iti bagas. Itinalakang ang presyo ti NFA no addaman sumangbay nga kalamidad. Kunana nga mas direto nga wagas tap na may pasigurado nga aday taraon para ti umili itinatakamat nga ili. Kabayatan na inpatalgad na nakasagana matenda iti heavy equipment no addaman ti lugar nga agkasapulan karagitoy no pay kasta mangnamnamat ti mayor nga wanto matlaing tanyaman nga nakana nga digra wano kalamidad ang mapasaran ti Burgos kin sibukan ng probinsya iti reto nga panawen iti panagtutodo. Idol Dennis Salipio, Tatak, IFM.